Ini anak pulang ya, Rek. Paling merek ki. Ini. Atin na mga ribigan mo tala. Itu luar biasa. Deh. Lalirnya tala. Sumbang ko ah. Itu luar biasa kau ini. Asin Baru tuh. terkelengir. Pati bigan karama ka juga nami. Merek ka rin di sila. Ada ya bahasa Merek. Man. Naduduk. Nanti kalau jadi simpanan pejabat. Di luar biasa Berapa banget. dibayar kalau jadi simpanan pejabat ayah saya? Godong. Lamur aja godong. Mana itu 5 juta sebulan. Mana Randy? Randy kau juga, Randy. Randy. Mergi ka dong. Mas una ko pakanabain juga kau ni. Utan. Ang tinaminton na ba ako nakiko dong. Salado salah. Utan. Kenapa ini nakatawa terus? Masih ada kaya saya sebenarnya karena saya kalau mau 5 juta mau 1 bulan. Merek ko dong. Kano lepa-lepa bisa kono si mi abang na baku bebe. Saya bayar ayah saya. Kodong, sering na kodong. Dai kepo ko. Hapus na pakipo kering. Saya jangan kem dah. DM saja kalau mau. Kita mau DM kenapa saya? Itu. Pakai ini nak ketawa. Ini tak lepa-lepa kok dong. Kalau punya 5 juta saya mau balik. Serius kok dong dengan banyak kerja. Masuk datang ke pemakal karen. Astagfirullah. Metu palet tahu dia. Tidak bisa. Bisa jadi simpanan. Amor gas na. Jadi fiksi ini kagak cito. Bater kita kok dan dengin Pak. Kira cukup itu. Kalau 5 juta per bulan. Iya dong. Oh, mali. Allah rekam saya, rekam.
Aduh, baru batangku memakan kenapa aku ada yang astagfirullah. Ale bale baja kasim ale takule to aja jari simpanan aja ke pejabat ke pernah kami bahaya Lari suku, lari suku. deh na ko dong bahaya ko dong ka kumal jo kanya na kumalakan na ko dong atin restoran pejabat ka iya tin reminang muda pejabat ka tarpempan atas dalam mataan amur pilih na gas di motor na kan Petabihan dari kerama. jangan suka ngopi sudah suka bisa ngorok suka jajan Beli. entah marah misalnya maju aku dapat baik harus betang udah nama gua jadi ngorok tidak ngorok aja saya Ngana karama ka juga pertandingan na karama ka. Nambi jadi pasti. kamu saring tuh kalau kabur garing nama gua Lah. gak mau menada diri na boleh Ini. Luar biasa.